Sala Leitura Xanana lansa produsaun livru ai-knanoik ne'ebé ho hakerek Dalan Makasae no Baikenu. Jestora Sala Leitura Xanana Gusmão, Maria Amaral Guterres, ba jornalista sira iha Sala Leitura Xanana Reading Room, Largo Lecidere, Dili, sesta-feira semana ne'e. Produsaun livru ai-knanoik ne'e hetan suporta husi Victoria State Government, Austrália, atu uza ba labarik sira. Produsaun livru ne'e hetan apoiu husi Governu Victoria, Austrália, ho totál osan dólares amerikanu 24.000. Ba lansamentu livru ita-boot nian, ida-ne'e lansamentu livru ba livru Makasae no mós Baikenu. I ida-ne'e ami hetan projetu ida-ne'e ami hetan fundu husi government state, Victoria State Government. Ne'ebé mak apoiu fundu uitoan hodi prodús livru sira ba labarik iha lian lokál. I ida-ne'e hanesan livru kontinuasaun, tanba antes iha 2021 ita prodús ona livru ba labarik sira iha lian lokál Mambae. I ba tinan ida-ne'e ami nafatin kontinua prodús ba lian Makasae no mós Baikenu. Objetivu ba produsaun livru ida-ne'e mak ida atu hasa'e númeru lee ba labarik sira, no mós segundu mak prezervasaun ba ita-nia lian lokál sira. Konteúdu livru ne'e mai husi istória rua, mak ai-knanoik istória lenda husi Makasae no Baikenu. Husi livru ne'e mak hanesan ohin hatete ona katak iha livru ne'e istória rua, ai-knanoik no mós fiksaun. Hanesan ita hatene katak ai-knanoik ne'e hanesan istória lenda husi komunidade Makasae no mós Baikenu nian, no mós istória fiksaun ne'e hanesan istória ne'ebé mak joven sira-nia imajinasaun ne'ebé mak hakerek iha livru sai istória ida ba labarik sira atu sira komprende. I iha livru istória ne'e rasik mós iha livru ne'e iha tradusaun lian Tetun atu nune'e komunidade sira seluk ka lian sira seluk bele komprende konteúdu husi livru ida-ne'e. Livru ne'e sei fahe ba komunidade Baikenu no Makasae, no mós fahe ba biblioteka parseiru sira iha munisípiu sira seluk, mós ba komunidade husi parte Baucau, Laivai, Viqueque no Oekusi. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.